Shiga hkam dat lang ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning January shata 16 ya, madi ta, shata si 9 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Mugawng Ja Yin KBC nawku jawng wang kaw hpyen koi yen nga ai Hpakan lam Ma-u Pyin mare na hpyen yen mung masha ni lu lang hka yak hka nga ai lam, dabang na lit nga ai salang ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Hpyen yen ni a matu buga hpung kawn, bum hka shi hpe hka pai hte len la shangun nna lu lang hka shatai let jai lang nga ai hta, ginhtawng aten ladaw du wa ai majaw, hka hkyet mat nna hka n sa mat ai rai. Hpyen yen masha gaw law, lu lang hka gaw n nga wa rai nna, yak hkak hkrum nga ai lam, dabang na lit nga ai salang langai tsun dan wa ai re. Yawng gaw e bum hka kaw na toi lang ai dai, nawku hpung kaw na jaw lang ma ai re wa ya gaw ndai, tung mat pai langai mi ram sa lui mat ai. Dai re majaw gaw, langai mi gaw hpaw yang kaga gaw n lui mat rai na, nawku jawng wang ting hte anhte hpyen yen kem hte ting nan hka grai jam jau, langai hte langai la la re, dai hku re jam jau nga ga ai. Hka gaw kachyi mi sha lui ai hpe jawm la la re, dai hku re nga ga ai lu, dai hku jai lang nga ga ai. Ya aten hka n-gun n nga mat ai majaw, hka kachyi mi sha sa ai hka hpe aten na na lat la rai, yak yak hkak hkak ja la nna, jai lang ra nga ai masa re majaw, hka manghkang hte seng nna, karum madu ni gawn mai byin ai made lam madun karum ningtum jaw na hpe, hpyen yen mung shawa ni myit mada ra sharawng nga ma ai lam mung chye lu ai. Ndai Hpakan lam, Ma-u Pyin mare na hpyen yen ni gaw Hpakan lam ntsa gasat poi laja lana byin wa ai majaw, hpyen majan hpe hkrit tsang let, lai wa sai 2025 ning August shata 16 ya shani, Ja Yin buga hpung de hprawng koi yen wa ai hpyen yen ni rai nna, htinggaw 27 masha marai 135 nga ai re lam shi sawk lang yaw yung tang madun da ai. Sagaing ginra Kata myu kaw January shata 13 ya shani kawn gasat gala majan byin ai lam zim nga ai rai tim, sit kawm mashin kawn gap dat ai laknak kaba jung ni a majaw mung masha ni a dum nta wan hkru hten za ai lam ni byin ding yang re. Majan byin hpang wa ai aten kaw na ginra masha ni hprawng yen nga ai hte ja gumhpraw yak hkak ai majaw, gara shara de mung n hprawng koi yen ai sha, mare kata naw ngam nga ai ni mung nga ai lam chye lu ai. Hpyen koi yen hprawng wa ai ni mung asak lawt daw sha, hprawng pru wa ai majaw ya ten, kata hpyen yen mung masha ni a lam magup hta yak hkak nga ai lam mung, hpyen koi yen wa ai mung masha ni kawn na chye lu ai. Mandalay ginra Natogyi myu Zuphyu Kung hta nbungli bawm jahkrat gasat ai hta mung masha marai kru hkala hkrum mat ai lam nga ai. Sagaing Walat hta sit kawm mashin kawn January shata 15, 16 2 ya tup laknak kaba gap shadam ai lam a majaw, mung masha marai mali asak si sum mat ai lam chye lu ai. Sit kawm mashin kawn Sagaing ginra Walat myu Nyaung Kan mare na laika sharin jawng hta nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai manga hkala hkrum nna, marai langai si sum mat ai lam chye lu ai. Magway ginra Myai myu kata na mare ni hta sit kawm mashin kaw mung masha ni a dum nta ni hpe wan nat jahten ai lam galaw nga ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.